yo kuu iin minuto ña koo va'a yo xi'in ña ve'e nuu xa'ndia na tyiñu Oregon yo'o. Vichi ka'an yo xa'a taku na sii ñuu se'e xi'in na ntiaka na vali lee a xi'in na ka'an tuku koo inka se'e. Ntisaa kana ka ña ntaa ña va'a va kuu na koo 50,000 xi'in na sii ñuu se'e ña tyintyee a na ña na ku'vi ni'i na. Ña yo'o kuni kachi ña a tu na ki'in na ña kumi va kuu na yo'o ra tyintyee va'a ña na ra ni'i ka ntu'u na ta xa na kani kue'e yo'o na. Chi mi ña ntaa kua koo kixa kue'e va kuu na yo'o xi'in na kaku se'e a xi'in na kumani ka koo se'e, na si'i ra saa tu na tiaa. Ña va'a ka kuu ña na ki'in na ña chi koo nuu kasa kue'e ña xi'in na. Taku na sii ñuu se'e a taku na tsakasa nti'i xiñu se'e, ni'i chaa ka ntu'u na xi'in ña nuu ka na si'i na koo se'e a tu na ntaki'in na ña kumi va kuu na yo'o. Chi ña va kuu na koo 50,000 yo'o ra kuvi tyintyee va'a ña na ña na kasa ni'i ka ña xi'in na. Kuvi ntaku'un na ve'e tata, kuvi koo na ve'e va na ra kuntia va'a na mii na ra kuvi na ra kuvi se'e na. A tu kuni ndo kuntaa chaa ka ini ndo xa'a ña kumi va kuu na yo'o, kuvi keta ndo página ña tu'un sa'an vacunacovid.oregon.gov ña na kuntaa chaa ka ini ndo xa'a ña. Tixa'vi ndo ña xini so'o ndo.